Moni ndine Jack lero ana akusokosera usati zokambira naye apa panda achita shish ali pambali pasuti ali kutali neno akanika panga video but anyway za World Cup Infantino ndi mapokopoko akupangika kumeneko eti president wa FIFA Infantino wanena kuti akufuna kuti agulitse portion ya FIFA kunena kuti iziyendesedwa ndi anthu ngati private organization eti kunena kuti anthu ena ake akagula ikhala m'manja mwawo komano akuti 20% osati yonse eti kusonyeza kuti basi ikhalano ngati kuti organization yoti anthu azidyapo ndalama izozo zakuyisa anthu ambiri eti maganizo amene wawa akhala ngati atuluka after iye kuchoka ku USA enda akuti sana kambirani ndi anthu enayi ndikuoneka ngati kuti anthu ofuna makobidi afuna alowererepo makamaka after kuona kunena kuti World Cup chani zikubweretsa ndalama kwambiri akuti World Cup yokha from 2022 to 2026 anapanga $15 billion ndi ndalama zambiri ndi anthu okonda makobidiwo aliyesa makonda makobidi pali koma pali makondedwe akuoneka kuti afuna apise modzala neti ayambe kupanga profit from it koma FIFA is a non-profit organization. It's there kunena kuti anthu azisangalala football eti nde zapangisa anthu akuiye kwambiri even a UEFA eti bongwe lomwe limayang'anira mpira ku Europe yanena kunena kuti ngati zitapitirire zimenezi apanga boycott Europe ipanga boycott football kunena kuti sazipanga nawo kadzilike World Cup izikhala yopanda Europe nde imagine World Cup yopanda France yopanda England yopanda Scotland yopanda china Norway ajanjan it's not World Cup. And so when we look at football ndi game ya Europe, Africa, Asia. It's not really American. Americans are indizawo zachina NFL achina basketball nzomwe iwa mapanga koma zikuoneka ngati kuti ena ake aona kuti muli kudya umu ndi afuna apise modzala koma akapanga choncho aononga game chifukwa chona kuti zizikhala zoma panga fix zichakuti achaka chino awine ndi awa zimene ndikuganizira ineyo eti ndikuona ngati kuti aononga sizingakhaleso zinthu za normal sizisungakhaleso mpira onjoya. That's why achina ma prime minister ku UK achina Andy Burnham ayankhulapo kunena kuti no way kumene kukunde kuononga iyi ndi game for the people sizotiso ena ake adzipanga profit. Infantino yonena kuti ayi maiko amene atavomereze nazo awapasa kaya ndalama ma $20 million $30 million ngati kuti ka incentive kunena kuti agwirizane nazo zimenezo koma UEFA ikukana ndi anthu ambiri akuya nazo akuona ngati kuti mwangolowamo anthu adyera mwabwera nzeru za chilendo zonena kuti kodi izizi where is it coming from nde zioneka kuti zitha bwanji kuti mmene anthu akuyira ndi pressure yomwe akupereka kuti apanga boycott kuti apanga di boycott kuti Infantino yapitirizadi kuti ntchito yake sikhala mavuto because of this yeti and anthu ena akunena kuti chizungu chake amati chani if it's not broken don't fix it yeti kuti chiti chonse chili bwino why do you want to change things around koma imeneyo ndiyo yomwe kupangika ya FIFA World Cup ya FIFA not FIFA World Cup. Thank you.